ווייל ווייל לתועף וואלט איך נאר געזאגט נאר איסור אכילה נישט קיין איסור הנאה, דארף מען אים רופן לא תעשה אויף איסור הנאה. אדער לויטן רמב לויטן בבי די רמב ם פסק'נט אזוי ווי בבי די ראש פסק'נט אזוי ווי חזקיה, אדער רמב ם פסק'נט אזוי ווי בבי שטייט לא תאכל אחד איסור אכילה אחד איסור הנאה במשמע דארף איך שוין נו וואס דארף איך נאך אלץ שטייט איך דארף האבן דעם דריטן לא תעשה ווייל א איסור איז דאך איז דאך ממילא דא אויף איסור הנאה און קיין מלקות קומט נישט אפילו כדרך אכילה ווי כדרך הנאה אפילו כדרך הנאה וואס דארף מען האבן דריטן לא תעשה אויף איסור הנאה איז דאך פון דעם א ראיה אז ס'נישט דא קיין איסור קיין תורה ביי שלא כדרך, איז דאך שטייט איז דאך די מליצה ישרה פון יצר פנים אז א איד ס'גוט האנשה איז מותר בהנאה איז אסור בהנאה, רבי יהודה האלט גיד הנשה איז מותר בהנאה און רבי שמעון האלט גיד הנשה איז אסור בהנאה. איך נאר איסור אכילה, רבי שמעון האלט דאך בפירוש אז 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 גיד הנשה איז אסור בהנאה, א סימן אז מען פסק'נט אזוי ווי רבי אבהו, ממילא פסק'נט אזוי ווי רבי אבהו איז דאך לא תאכל כל תועבה אויך א איסור הנאה, אויב ס'איז אויך איסור הנאה איז דאך וואס דארף מען נאר דריי לא תעשה'ס, איז א ראיה אז שלא כדרך. איז נישטא קיין איסור. שטימט די מליצה ישרה. איז עס געווען איינס און א האלב. יעצט אז מ'וועט נעמען ארום נעמען א מיט א בענדל ארום נעמען דעם ארון וויפיל ווי ווי עס אויסקומען 48 צוויי און א האלב אמה, זעקס טפחים איז דא אין א אמה, קומט אויס די ארון איז געווען צוויי און א האלב אמה, איז געווען 15 טפחים איז געווען די לענג פונעם ארון, און די ברייט איז געווען אנדערטהאלבן אמה. איז איז עס ניין עס הצדקות. דאס איז אז מען רעכנט גלייך, מען הייבט אן גלייך צו ציילן דעם ערשטן טאג די מ ח דברים, איז איז לג בעומר אוהב את הצדקות. לויטן מהרל הייבט זיך אן די ערשטע טאג אויף קמח, נאכדעם הייבט זיך אן צו רעכענען 48 טעג, איז איז דאס איינס מיט לג בעומר קומט אויס איינס פריער, פאר אוהב את הצדקות איז אוהב את הבריות. אוי איז אזוי ווי ס'איז. דאס שטימט מיט דאס שטימט מיט דעם וואס מ'האמיר געשמועסט.